Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Hari ini saya ngebulang lagi teman-teman. Alhamdulillah cuaca cerah. Mudah-mudahan secerah rezeki sore ini. Oke, ini alat ngebulang saya untuk menangkap ruak-ruak. Ini adalah R3G, racik ruak-ruak kantung. Kemudian ini alat keduanya. Ini MP3 atau untuk suara pemikatnya ya, suara pancingan. Atau menggunakan handphone juga bisa, yang penting suaranya agak nyaring. Oke, dua alat ini mudah-mudahan berhasil guys. Oke, langsung saja kita cari spot ke sana. Mudah-mudahan di sana mantap. Oke, ikutin video ini. Stay tune in here. Tuh, ini panas sekali guys. Dipasang di mana ini? Nampaknya nunggu teduh dulu ini. Ini burungnya juga lagi pada tepar ini. Wah, panas sekali. Mana ya? Wah, gimana nih guys? Oke, skip dulu lah guys. Di skip dulu. Gimana nih? Panas. Coba pakai pikatan aja lah teman-teman. Nih, di sini ada pikatannya teman. Kalau cuaca panas, kita coba pakai pikatan aja teman-teman. Biar lebih agresif. Oke, dites ya. Di sini aja lah. Yang pancangnya teman, dari besi.
bakal gagal nggak pakai pikatan. Ternyata alhamdulillah dapat. Lumayan mantap. Sudah saya ambilkan pikatan hidup. Akhirnya dapat juga. Oke, sukses. Aduh, oke lah guys. Hari ini cuaca cerah, tapi ternyata secerah nasibnya. Sampai ngantuk nungguin tuh nggak mau turun burung. Udah, sekian dulu aja lah guys. Lain waktu disambung lagi. Oke, thank you atas perhatiannya. Terima kasih. Hari ini kita nyapu bolang guys. Cuacanya cerah guys, masih panas nih. Biar sore tapi masih cerah, panas. Hasilnya alhamdulillah guys, lumayan menetes. 5 ekor aja, tapi alhamdulillah. Oke, mudah-mudahan yang nonton video ini terhibur. Yang bikin videonya, aduh. Nah ini jalannya nih guys. Mana nih? Lupa jalan. Ternyata cuacanya cerah, tak secerah nasibnya. Ini guys. Waduh, berair jalannya. Berair tuh guys. Langsung aja lah daripada nyebrang parit. Oke, lain kali sayanya bikin video lagi guys.
Di sana balik lagi, guys. Waduh. Nah, itu dia, guys. Alhamdulillah. Nah, itu dia. 5 ekor, guys. Oke, terima kasih buat teman-teman yang udah nonton videonya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.